Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün koyu renkli yıkamasıyla gene geldim karşınıza. Makinemi tıka basa doldurdum. Tıka basa doldurdum derken bundan sonra bir havlu yıkamam var. Havlu yıkamasını çekmeyeceğim. Ertesi güne gene bir koyu renkli yıkamam olur. Onları çekmeyeceğim. Biliyorsunuz benim kanalımın formatı. Ben her gün yıkıyorum ama haftada bir çekiyorum. Yıkadığım çamaşırlardan birini. O da geneli koyu renkliler oluyor. Bugün pazar, elektrik, su, biraz yol kazıları var. O yüzden suları kesiyorlar bir süredir. Çamaşır yıkamakta da sıkıntı çekebiliyoruz. O yüzden bugün pazar, yol kazısı yok. Yıkansınlar. B'de. İçerisinde kotlar da var. Yarın full eşofman ve kısa kollu yıkaması olacak yarınkiler. Biraz var ama tamamen makinenin yarısını doldurur. Onu çalıştırmak istemedim. Biraz daha yarına kadar dolar. Bu kadar tıka basa da olmasa da şimdi çoraplar var içerisinde. Sıvı deterjan eklemesi yapayım bu sefer. Bu arada omo şişelerim düştü. Biraz da pervol yenileme edeceğim. Şimdi ben bir videoyu durdurup geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar yeniden geldim. İçerisinde bir sürü çorap var. O çorapları zaten dün akşamdan suda biraz akıtmıştım. Kirli değiller çoraplarım. Benim çoraplarım değil yani. Evde bulunan kişilerin çorapları da dahil. Benim takıntım var. Özellikle beyazları da yıkarken makineye atıyoruz. Yani beyaz çoraplarda özellikle altlarında siyahlaşmalar oluyor. Bunları asla hiç sevmiyorum. Bak önce onları elde biraz akıtıyorum, ben makineye öyle atıyorum. Dereceyi de 40 yaptım. Videoyu durdurmak zorunda kaldım arkadaşlar. Makinem suyunu aldı, daha yeni dönüyor. Orada sizlere bir olayı anlatayım. Deterjanlar beklemesini yaptıktan sonra suyunu ekleyin. Ve gördüğünüz gibi tamburu biraz sıkıntı yaratmasını istemiyorum. ABC Universal. Evet, biraz da Alo'dan da ekleyeceğim. Sıvı deterjan eklemesiyle zaten yeterli gelir ona. Persil, derin temizleme. Bunun mavisinden kullanmıştım. Mavisi demişim, yeşilinden. Yeşil daha güzeldi. Bu da güzel. Bundan da memnunum ama yeşil daha güzel. Köpürme açısından da bu da köpürüyor gerçi ama yeşili daha beğendim. Bir kapak eklediğimde koyu renkli yıkarken sadece onunla yıkıyordum, memnundum. Böyle ana yıkamanın sonuna kadar köpük oluyordu yani şöyle. Şöyle şuraya da kaçtı biraz. Su ekleyeceğiz zaten. Bir miktarda Bingo giysi şampuanı. Bunun kokusuna ben bayıldım. Şöyle şu arada çorap.
Evet arkadaşlar, bölük pörçük bir video oldu ama durdurmak zorunda kaldım gene. Şu an bunun suyunu aldı. Burada pervol var. Bu pervolle sadece ayrı bir yıkama yapacağım. Bir kere. Bittiğinde ileride yenisini alacağım. Evet. Rinso gül suyu şimdi de. Bundan çok az ekledim. Zaten az var. Sadece bir yıkama yapacağım. Koyu renkli yıkaması. Şimdi gül suyundan. Evet, gene videoyu durduracağım. Makinem için su almak için. Makinem için su almak için biraz devrik bir cümle oldu. Bunun paketini kapatalım. Yumuşatıcıların kapaklarını da gevşetelim. Videoyu durduruyorum. Evet, tekrardan geldim arkadaşlar. Islanıyor. Ben suyumu da ekliyorum. Kendisi alsın. Evet, şöyle bir şey ekledim. Bu arada bulut şişesi. Şunun konsantre halinin şişelerinden. Videoyu durdurup tekrar su alıyorum. Belki bununla bir şişe daha ekleyip öyle gelebilirim yalnız. Evet, tekrardan geldim. Videomu durdurmayacağım. Bununla bir şişe ekledim. Bu da yıkama parfümü suyu. Bu da son su eklemem artık. Ana yıkamasına devam edecek bundan sonra. Yeterli şimdi. Bu kadar su. Yumuşatıcılarımıza geçelim. Bir kapak Actisoft. Yeni yumuşatıcı alacağım bu arada arkadaşlar. Azaldı. Deterjanım da, Alom da, yumuşatıcım da. Biraz da bulut. Ben bu buluttan çok memnunum. Karnelerimizi de aldık bu arada arkadaşlar. Okullar tatil oldu. Kurtulduk. Evet, suyun ısıtmaya geçti şimdi. Dönüş hızlarına bakalım. Nasıl anlayacağız? Hızlandı. Az kaldı.
Bir miktar daha Actisoft. Yeterli. Ada Esintisi serisi. Evet, şimdi bundan önce miydi tam hatırlamıyorum, bir beyaz yıkaması çekmiştim. Ön yıkamalı, hatta bulaşık deterjanı falan da eklemiştim. Makinem ana yıkamayı gayet güzel yaptı. O deterjandan başka sıvı deterjan da ekleyeceğim. Ariel'in daha esintisi sıvı deterjandan ekleyeceğim demiştim. Eklemedim. Yanına geldiğimde ana yıkama suyunu almıştı. Ve bu kadar evet, bu tam bu kadar bir köpük vardı. Ekleme gereği duymadım. Ana yıkamasını gayet güzel yaptı. Beyazların da gayet iyi temizlendiğini düşünüyorum. İlk ara sıkmasına geçtiğini düşündüm. Yani görmeniz lazım nasıl bir ara sıkmaydı o. Kazan yani bir aşağıya bir yukarıya, makine yani yerinden oynuyordu. Yani içerisinde de öyle çok zorlayacak bir çamaşır da yoktu. Hatta biraz öne falan gelmişti de. Yani ben diğer odadaydım. Diğer odadan, yani makinenin bulunduğu yerle odanın mesafesi çok uzak da değil, çok yakın da değil. Yani duyuluyordu. Öyle bir ses ki hepimiz makinenin sesine çıktık. Makine yani daha da ilerlemeye devam ediyor. Biraz çalıştı. Sudlox da yapıyor ama yani köpürmeye de devam ediyor. Ondan sonra durdurdum. Açma kapatmadan kapattım. Tekrar açtım. Bu sefer düzeldi. Yani normalde ben çamaşırlarım, beyazlarımı çok sık yıkamam. Yıkasam da öyle çok tıka basa da doldurmam, videolarımdan biliyorsunuz. Benim elimde koyu renkli. Çıkan en çok çamaşır koyu renklidir. Yani ben sürekli koyu renkli yıkıyorum ki yetiştiremiyorum. Zaten makinem küçük, 5 kiloluk. Arka arkaya attığım oluyor. Yani sadece koyu renkli yıkaması da yapılmıyor. Açık renkliler çıkıyor, havlular çıkıyor. Beyazlar bir sürede doluyor. Ya sofra bezi yıkaması oluyor. İşte ayakkabı yıkaması ihtiyaç duyuyoruz, olabiliyor, yıkıyoruz. Yani arka arkaya çalıştırmam gerekiyor. O yüzden yani ben bu koyu renkleri bölersem yani artık makine gün içinde asla durmaz. Sürekli çalışır, yani çok dolduruyorum. Yani sıkmada bir sıkıntı yaşamıyorum böyle doldurduğum halde. Ama o beyaz yıkamamda çamaşırlar şuralarda falandı. Acaba az doldurduğum için mi makineye bir tuhaf oldu da öyle bir sıkıntı yaptı? Ondan sonraki durulamadan sonraki ara sıkmasında da biraz sarsıntı oldu. Ama ilk ara sıkmadaki kadar, yani yerinden oynayacak kadar olmadı. Şimdiki sıkmasında bakalım, gözlem altında tutacağım. Umarım bozulmaz, yani 20 yıllık bir makine. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videomda daha çok muhabbetle, daha bir güzel bir yıkamayla geleceğim. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.